Tere õhtust! Kolmapäev, 30. august ja eetris on Tallinna uudised. Kooliaasta algus toob linnaliiklusesse taas trammid. Tallinna bussijaam soovib aga Hiiule luua kaugliinide peatuse, kus saaks kiirelt ümber istuda Põhja-Tallinna, Mustamäe ja Õismäe bussidele. Me tahaksime mõlemal suunal, nii linna saabuval kui linnast väljuval suunal, luua peatumisvõimaluse Hiiule. 11% Eestis diagnoositavatest vähijuhtumitest on seotud töökeskkonnaga. Kantserogeenid on pigem sellised tundmatud riskitegurid, mida tööandja ei tunne ära ja töötajad samamoodi ka ei teadvusta. Tallinna ühistransport läheb 1. septembrist üle sügistalvisele liinigraafikule. Mitme liini ümbersõidud lõppevad ja järgjärgult taastub ka trammiliiklus. Tallinna linn on aga huvitatud ka kaugsõidubussidele täiendavate peatuste loomisest Vabaduse puiesteele. Palve ka lapsevanematele. Sõitke koos lapsega oma liinid uuesti läbi. Linnal on ühistranspordi kasutajatele 1. septembrist täid uudiseid. Liikuma hakkavad 2. ja 4. liini trammid. Vanakalamaja tänav avaneb taas liiklusele. 40. ja 58. liini bussid hakkavad liikuma tavalisel marsruudil. Linn soovitab vanematel koos lastega 1. päevadel koolitee ühistranspordiga läbi sõita. Kui teie lapsed tulevad kooli 1. septembril, siis oleks hea, kui te oleksite võimeline sõita lapsedega läbi kõik need uued trajektoorid. Kui kesklinnas saab bussijaama probleemideta, siis vastupidi on keerulisem. Uus liin number 67 Lasnamäelt tulles bussijaama sisse ei sõida. Oleks mõeldav, et see 67 teeb väikese haagi, kui ta Lasnamäelt tuleb, et võtab inimesed siit peale, et ei pea nii kaua ootama. Oleks kindlasti palju parem see. No ma tulen üldse maalt, nii et ma ei oleks nagu nii teadnud, aga loodan nüüd üles leida. Tulevikus on plaanis Odra tänavale luua kesklinna suunal täiendav peatus. Tallinna bussijaamal on aga soov, et kaugliinidelt tulijaid sattuks vähem bussijaama ning siin ei peaks edasisõitmise võimalust ootama. 2 aastat tagasi loodi Narva suunal koos linnaga peatumisvõimalus Mustakivi peatuses ja see õigustab ennast. 1,5 nädalat tagasi ise sõitsin, tulin Mustakivist välja, pool bussideid läksid maha. Miks sõita bussiga näiteks Pärnust, Haapsalust või Kuressaarest kesklinna, kui võib maha tulla tulevikus siin Hiiul, istuda linnaliini peale ja sõita Mustamäele, Õismäele või Südalinna? Lux Express on linnaga mõtteid vahetanud ümber istumisvõimaluste loomiseks läänesuunalises liikluses. Hiiu oleks Ingmar Roosi kinnitusel selleks hea koht. Näeme selgelt, et linnade vahelise bussiliikluse konkurentsivõime parandamiseks on vaja seda ligipääsetavust parandada reisi aega, et inimene ei peaks Tallinna piirkonnast kõigepealt rändama bussijaama ja siis võib-olla sõitma samas suunas tagasi. Kooliaasta lävel on sõiduplaanide liinide ja peatustega tallinlastel võimalik tutvuda veebis transport.tallinn.ee. Tallinn läheb uuel õppeaastale vastu vastakate tunnetega. Samal ajal kui rõõmustatakse haridusasutuste taristu paranemisüle, on endiselt pealinna koolidest puudu 190 õpetajat. Ning aasta pärast eesseisev vene koolide eestikeelsele õppele üleminek on kooli juhtidele hirmutav. Eile oli aga pidupäev. Tallinna linnapea tervitas ja tänas lauluväljaku klaassaalis eesti keele õpetajaid. Iga-aastasel eesti keele õpetajate tänuüritusel tunnustas linnapea Mihail Kõlvart kõiki emakeeles haridusandjaid. Rõõmse sündmuse taustal seisavad aga koolijuhid silmitsi õpetajate puudusega. Tallinnas on algaval aastal puudu 190 õpetajat. Õpetajad oleks vaja rohkem. Ja mitte ainult Tallinnas, vaid tegelikult peaaegu igas omavalitsuses. Ja see on palju suurem probleem kui ainult ühe omavalitsuse mure. Ja tegelikult see on meie tuleviku küsimus, kui mitte öelda eksistentsiaalne küsimus. Lapsi harida on kulukas. Kui õpetajad jõudsid just hiljuti rõõmustada palgatõusu üle, siis paari päeva eest rääkis haridusminister, et järgneva 4 aasta jooksul on kavas haridusvaldkonnas teha kärpeid 200 miljoni euro ulatuses. Linnapea Kõlvartile tundub kokkuhoid võimatu, kuna valdkonnas on juba praegu vahendeid puudu. Mina küll ei kujuta endale ette, kust seda raha võtta. Tegelikult me räägime sellest, kuidas tagada õpetajatele palgakasvu. Ja selleks loomulikult riik peab eraldama täiendavalt vahendeid. Ja täna me ei näe
finantsplaanides seda ressurssi, mida kaasatakse haridusele täiendavalt eraldada. Mure, millega venekeelsed koolid silmitsi seisavad, on aasta pärast eestikeelsele õppele üleminek. Hetkel näib, et selleks reformiks pole piisavalt vastava kvalifikatsiooniga õpetajaid. Ei saa nii järsku, et täna ta õppis venekeeles, nagu nüüd tahetakse riigis teha. Täna ta õppib matemaatikat venekeeles ja äkki omme ta hakkab matemaatikat õppima eesti keeles. No see ei ole ju loogiline. Et oleks väga hea, kui meil oleks rohkem sellest võimalust just meil Lasnamäel kuskile välja sõita. Kas või ütleme Pärnu koolidesse, just eesti koolidesse, et meie õpilased saaksid suhelda eesti keeles eestlastega. Oleks vaja ikka õpetajaid, neid, kes valdab väga hästi eesti keelt, need, kes saavad ikka eesti keeles nagu oma emakeeles rääkida, võt seda on vaja. Haigestumine kutsevähki on Eestis viimase terviseuuringu järgi üsna levinud. Nimelt diagnoositakse meil aastas keskmiselt 800 vähijuhtu, mis on seotud töökeskkonnaga. Siin aitab eelkõige töötajate teadlikkuse tõstmine. Mees videos, kes töötab puidutööstuses, puutub igapäevaselt kokku kantserogeenidega, ehk ainetega, mis võivad põhjustada vähkkasvajate teket. Samas olukorras on näiteks ka autoremontivaldkonna töötajad ja iluteenuste pakkujad. Mida me näeme, on kahjuks just nagu kurb olukord, et kantserogeenid on pigem sellised tundmatud riskitegurid, mida tööandja ei tunne ära ja töötajad samamoodi ka ei teadvusta. Isikukaitsevahendid tavalist maski tegelikult ei kanta. Tervisearengu instituudis valminud analüüsis selguski, et Eestis diagnoositakse aastas kõikidest vähidiagnoosidest 11% ehk umbes 800 kutsevähijuhtumit, mida võib seostada varasemalt töökeskkonnas kokku puututud riskiteguritega. Uuringu järgi esines kõige rohkem just kopsuvähi esmajuhte, mida saab seostada asbesti, tubakasuitsu, diisli, heitgaaside ning suure hulga kemikaalidega. Vähi puhul on see aeg kokkupuutest riskiteguriga kuni vähi tekkeni või siis veel vähi diagnoosimiseni väga-väga pikk. Nii et need kokkupuuted võivad olla 20, 30, isegi 40 aastat tagasi inimestel, kes siis täna diagnoosi saavad. Samuti selgus uuringust, et vähki haigestumise risk võib olla ka pealt näha ohututel ametikohtadel. Näiteks öötöö ja tegelikult nii meditsiinis kui ka mujal eluvankondadeks saaks olla vallurid, ka siin hotellikeskkonnas on palju öistööd, eks ole, et näiteks see on üks nii-öelda rinnavähi riskifaktor naistel. Eestis aga puudub hea süsteem kutsevähi diagnoosimiseks ning ametlikult on kutsevähi juhtumite arv 0. Arstidel on keeruline kutsevähki kui sellist mustvalgelt eristada, sest vähi teke ja areng sõltub mitmest erinevast faktorist, nii tööelust kui eraelust ja inimeste harjumustest. Loomulikult, kui inimene ütleb, et näiteks tema töökeskkond on näiteks puidutöötlemistehases ja ta näiteks tuleb kaebustega, et tal on kaelal suurenenud lühmisel, mida me jääme näiteks nina on eelust kasvaja. Siis selle vahel on väga suur seos, juba tegelikult aastakümneid tagasi leitud, et loomulikult siis me saame selle nii-öelda paralleeli tõmmata. Vähki haigestumise ennetamiseks saab aga iga töötaja ise palju ära teha. Esmaseks soovituseks on ennast kantserogeenidega kurssi viia ning kasutada ka isikukaitsevahendeid. Tallinn pakub juba aastaid end firmadele testimiseks välja. Aja jooksul on siin katsetatud igasuguseid imevigureid. Küll isejoonivaid roboteid, küll nutikaid toidujagamiskappe. Nüüd on aga uuendused jõudnud spordiväljakuteni. MyGames lõi mänguväljakute broneerimise süsteemi, millega saab hõlpsasti endale sobiva väljaku reserveerida. Praegu on MyGamesil juba pakkuda üle 50 väljaku üle Eesti, neist pooled Tallinnas. See on meie enda arendatud app nii-öelda, mida saab ka loomulikult juhtida üle veebi, mis on just mõeldud siis administraatoritele, et nad näevad nii kalendervaadet, kui saavad kõiki toimingud sealt siis teha. Broneeringute arv on ikkagi tõusvas joones kogu aeg, et mida rohkem on meil väljakuid, mida rohkem on meil kasutajad, seda kõrgem broneeringutase nii-öelda läbi appi juba on. Tallinn on paljude leiduettevõtetele hea koht, kus oma tooteid või teenuseid katsetada. Seda tehakse üsnagi edukalt. Mõnedele projektidele, nagu ka MyGamesile, paneb linn õla alla. Linn toetas MyGamesi 18 000 euroga. See on kindlasti innovatiivne lahendus. Võimaldab kasutada meie teenuseid kontakti vabalt. See tähendab, et ei pea minema administraatori juurde spordikeskuses ja ostma piletid, vaid vajaliku broneeringu saab teha MyGamesi kodulehel.
ja tasuda seal ja siis süsteem saadab kinnitava e-kirja koos sissepääsukoodiga ja nii see käib. Ent broneerimissüsteem ei tähenda, et linlased enam tasuta mängida ei saaks või väljakuid kasutada. Juhul kui aega broneeritud ei ole, saab administraatori juures väljakule minemise loa. Ja kui me räägime korvpalliväljakust, siis tegelikult administraatorile öeldes tehakse lastele uks lahti ja nad saavad ka korvpalli mängida. Tänavu laekus Tallinn Ovationile rekordilised 25 taotlust. Nende seast valis žürii välja 4 projekti, mille lahenduste jõudmist linnaruumi toetab Tallinn kokku 100 000 euroga. Pelgulinna kujuneb päikest viisi oma meditsiinilinnak. Aasta pärast valmib seal ka uus tervisekeskus, mis hakkab olema ühtlasi ka paljude Kristiine ja kesklinna elanike jaoks lähimaks meditsiiniasutuseks. Praegu ehituses oleva Pelgulinna tervisemaja pinnast on juba 80% tulevased üürnikud leidnud. Peamiselt on need perearstid, hambaarstid ja vaimse tervisespetsialistid. Tervisekeskuse üks tõmbenumber on kahtlemata selle asukoht. Et meie naabriks on sünnitusmaja, ületee on sõletervisemaja, vahetuslahedusse kolib tagasi verekeskus peatselt, et spetsialiste on, et sinna kipub neid nagu juurde tulema ja kliendid leiavad meid lihtsalt ülesse, kuna tegemist on sellise väljakujunenud keskusega juba. 6 korrust, kaasaegne ventilatsioon ja mürasummutus ning katusel päikesepaneelid. Kaasaegse tervisemaja ehitamine läheb maksma 5,5 miljonit eurot ning seda on otsustanud rahastada Coopi Pank. Meie jaoks kindlasti on oluline see, et Põhja-Tallinna näol on tegemist kiiresti areneva piirkonnaga ja finantseerides Pelgulinna tervisemaja ehitust, me anname oma panuse meditsiiniteenuste kvaliteedi paranemisse selles piirkonnas. Sõle ja Paldiski maante risti vahetuse lähedusse rajatav tervisemaja saab lähimaks meditsiinikeskuseks ka paljudele Kristiine ja kesklinna elanikele. Keskus avatakse järgmise aasta suvel. Malesõbrad said ühe väljas mängimise koha juurde. Lembitu parki pandi 2 ilmastiku kindlad malelauda. Ka meie oma reporter Üllar Luub käis seal malemängu katsetamas. Tema vastas oli anonüümne, aga päris malemeister. Tallinna Lembitu park sai endale 2 korralikku kivist malelauda. Need on ilmastiku kindlamad kui senised vineerist ja puidust lauad. Avamise puhul külastas parki maskis malemeister Anonyymus, kes lahkesti iga soovijaga mängis. Nupud on paigas ja pole muud kui alustame mängu. Kiirmale võib kesta 20 minutist kuni 2 tunnini. Meie match siiski nii kaua ei kestnud. Keskmängus tehtud viga läks üsna kiiresti hapuks kätte ja ega ei jäänudki muud üle kui kuningas lauale pikali lükata. В первую очередь, игра в шахматы дает положительные эмоции. Да, ты можешь выиграть, ты иногда проигрываешь, но вне зависимости от этого, вот эта борьба на доске, она внутри побуждает вот это тепло. Мы püüame teha nii, et kõik võidaksid. Malemängus alati üks kaotab ja teine võidab. Ja ma usun, et täna nüüd nende kahe malelauaga on saanud linnarahvas just võitjaks läbi selle. Malelauad on avatud, seega sobiva ilma puhul nupud kaasa ja mängima. Ja mine tea, äkki satute samuti malemeister Anonyymusega kokku. Lähipäevad ilm on muutlik ja vihmane. Kohe täpsemalt Tallinna ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on ilm valdavalt pilves, sajab hoovihma ja öö hakul võib tulla ka äikest. Öine õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm ja sajab hoovihma. Sooja on 18-20 kraadi. Öösel vastu reedet on pilves selgimistega ilm. Pärast keskööd sajab hoovihma ja võib olla kaudu. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Päeval on valdavalt pilvesilm. Ajuti sajab ka vihma, aga pärast lõunal sajuvõimalus väheneb ja pilvisus hõreneb. Õhusooja on 17-19 kraadi. Laupäeva ööhakul on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Pärast keskööd pilvisus tiheneb ja hakkab jälle vihma sadama. Õhutemperatuur on 9-12 kraadi.
Päeval on pilves selgimistega ilm, ajuti sajab vihma, õhtul sajuvõimalus väheneb. Sooja on 15-17 kraadi. See oli kolmapäev, 30. august Tallinna uudistes. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume homme 18.15. Ilusat õhtut!